Nos ta si akinan na Almere Haven kaminda tin misa katoliko pa antianonan i nos ta akinan ku Mai, un persona hopi konosí den nos komunidat. Awor dia tres di mart Mai tin elekshon pa munisipio. Mai ta bai vota? Sigur sigur. Ki mai ke bisa nos hendenan tokante elekshon pa nan bai vota dia tres? Mi kier a bisa nan ku e bai vota ta un algo sagrado, ta un kos ku nos tin ku balorá pasobra hopi kaminda no por. Pero nos mester bai hasi el ku e sabiduria di e Spiritu Santu pa e por mustra nos Esun ku ta para pa e hende, amor, pas i hustisia, anto ku asina nos por skohe un representante digno di por representá nos. Prinsipalmente nos ku ta stranhero akinan mester tin nos bosero i nos tin ku skohe ku e Espíritu Santu i no spera nada pasobra ta Dios por duna nos tur kos. Manera Mai ta bisa. E derecho di voto, di vota, ta un kos sumamente sagrá. Tin paisnan na mundu kaminda hendenan ta mata otro pa haña e derechi a ei. Nos ta akinan, nos ta biba den komunidat hulandes, bo tin e derecho di vota, bo tin ku us'el, òf no Mai? Kon por laga? Mai, masha masha danki i nos ta bai wak, wak un chèns por ta nos a bin graba Mai dia tres ora Mai ta bai vota.